Action! Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Wir haben ja eine Challenge gehabt, nämlich wir haben gemacht, wer mehr Aufrufe hat, der muss jetzt in See baden. Jetzt stehen wir da und aktualisieren mal unsere Videos. Ich habe keine Lust. Nein. Also, mein Video hat genau Punkt jetzt 139 Aufrufe. Also meins hat sonst 25 Likes. Mach noch ein Screenshot. Darum habe ich seine Haare dürfen schneiden. Schaut all das Video auf seinem Kanal. Und Er darf jetzt ich habe in See. 145 Klicks. Heisst, ich muss gehen. Viel Spaß. Aber ja, kann Ich nehme dein Handy. Man jetzt so sexy Musik rein tun? Ja. Ja. Tüchli mal. Tu mal in die Kamera Ja, zeig uns die Berge. Hier, zeig mal deine Berge! Oh! Also scheißegal. Ich kann sie nicht alleine lassen! Scheiße! Oh nein! Regie! Es ist kalt. Danke vielmals! Es ist so kalt. Geh weg! Hey! Ja. Nur, dass ihr es wisst. Die Mädchen dort hinten sind vorher alle freiwillig drin. Aber es ist echt kalt. Das ist so crazy, das ist krass. Mit den Kleidern crazy. Ach, geil. Ich schwöre. Willst du jetzt nochmal neu an oder lass es jetzt laufen? Lass das laufen, ja. So, es ist jetzt schon gewesen, es ist kalt und es ist so, ich habe allen danken, die mitgemacht. Merci vielmals. Seine Fans sind cooler und ich habe jetzt ein Video. Seine Fans sind cooler und ich habe jetzt ein Video. No, God! No, God, please, no! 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 Seine Fans sind cooler und ich habe jetzt ein Video, ja. Aber kann man das nochmal neu machen? No! Ich kann sagen, dass deine Fans cooler sind. Aha, mal, das kannst du sagen. Nein, Weil meine Fans sind wirklich cool. halt die Fresse. Und Fans sage ich sowieso nicht gerne. Ja, was sind Fans? Zuschauer. Jo, Mama sind Fans. Also, das war jetzt schon alles gewesen von dieser kalten, nassen Challenge. Es war echt wirklich nicht so cool gewesen, aber merci gleich allen, die mitgemacht und für die 25 Likes, dass ich seine Haare hier verschneiden. Seht auf seinem Kanal. Und ja, für weitere Ideen schreibt alles unten rein, was können wir noch sonst machen gegeneinander. Und ich bin schon ein bisschen cooler, könnt ihr das auch noch reinschreiben? Ich bin cooler. Das ist schon Schreibt, wer alles. cooler ist und was wir sollen machen Genau. für Challenges. Okay. Ja, was sagen wir zum Schluss? Wichtig ist... Oh shit, du nimmst mich nochmal rein! Ah, nicht Apfel! So ein scheiß Opfer. Er ist ein Hurenmann. Also du bist schon ein bisschen dumm, da ist doch noch der Balken. Habt ihr den jetzt rausgenommen? Nein, also ja, dumm ist es immer. Da ist eigentlich ein Zaunpfahl noch drin, irgendwo. Also eigentlich ich kann live auf Kamera sterben. Alter, wieso nimmst du mich einfach? Ja, weil du hässlich bist. Ade zusammen! Julia! It's a prank! Tschüss zusammen! Und vergessen nie, Hat mich gefreut! kaltes Wasser ist immer Ich habe meinen Namen gesagt, So. hast du es gehört? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.